Sí, mi ta haña un lástima ku awor aki nan esaki mester bini. Un kos ta sigur, ku dump ta sera dia 31 di desèmber 2022. Dus esei no ta un diskushon mas. E situashon aki no ta nada di haber ku empleo, pero ta di haber ku e tarea. Un par di siman atras nos a hasi un reunion ku tur e trahadónan pa loke ta trata Selimar, a invitá ambos sindikato, sta i SEPA, pa partisipá na e reunion aki nan. Lamentablemente, ningun trahadó di SEPA a presentá na e reunion aki nan i ningun lider sindikal di SEPA tampoko a presentá na e reunion aki nan. Nos a parti e grupo den tres, tabatin un grupo mainta, un mèrdia, un atardi. A amplia klaramente kiko ta e direkshon ku ta bai bini, ku ta bini ku Selimar i kiko ta loke ta e pasonan ku nos ta tumando. I e trahadónan, e puntonan di preokupashon ta ta e garantisashon di empleo, nos ta garantisá esei. Ku e tur pa loke ta trata e maneho di desperdisio ta bai pasa pa un solo kompania, esei a wòrdu barí di mesa pasobra ta vários kompania ta bai prosesá desperdisio. I pa loke ta trata e e e e kon ta bai sigui ku e trahadónan ku ta ámtenar, esei tambe nos a bisa ku nos ta bai diskutí esaki apart, mirando ku nan tin 17 aña ter beschikking na Selimar i awor ki nan nos lo bai atendé ku e grupo aki apart pa wak kon nos ta bai move forward, si ta deseá di keda komo ámtenar òf ta bira arbeidscontratant. Dus esaki ta kosnan ku nos a diskutí. Mi ta sinti ku ta un falta di rèspèt di no a presentá i awor ki nan ta trese argumento den prensa. Mi a mi ta habrí pa dialogá ku SEPA pa nan nan kon bisa nan miembronan haya informashon korekto i esei ta bai pasa tambe. Dus mi ta spera ku mediador di gobièrnu mañan tambe nos lo rindi ku riba e tema di Selimar pa asina ki nan trese klaridat tambe. E trahadónan ta bai tin un tarea pa keda hasi pa loke ta trata riba dump di Parkietenbos. Awor ki nan no lo bai stort desperdisio mas, pero lo kuminsá prosesá desperdisio na otro kompanianan lo kuminsá prosesá desperdisio, pero tin tareanan pa finalisá riba e dump di Parkietenbos pa loke ta trata sania e área i e empleadonan tin un tarea grandi pa hasi den esaki. Dus esei ta e direkshon ku nos ta bayendo. A informá tantu gerensia i raad tambe di esaki, dus tur partido ta tin e konosementu di esaki. Loke mester wòrdu definí ta kiko e tarea ta bai ta, dus e job description di kiko e tareanan ta moving forward despues di yanüari, esei ta loke ta den proseso awor kinan ku mester wòrdu finalisá. Dus ningun hende ta bai pèrdè trabou, dus esaki no ta un diskushon di empleo, esaki ta diskushon di un tarea i nan mester ta open tambe pa kambia e tareanan pa asina kinan huntu nos por sania pa loke ta trata e dump di Parkietenbos. I pa mi ta inakseptabel i den pasado esaki a pasa kaba i e diskushon di e forma aki ta kaminda bo ta pone politikonan i gobernantenan tambaliá antobra ku dump no a sera. I awe nos ta biba ku ful un bario a wòrdu tení hostage, ku tur dia nos ta wak ora tin kandela e huma ta afektá ful e besindario i esei gobièrnu no lo dal un paso tras. Parkietenbos lo sera, e trahadónan lo mester adaptá di nan tarea ku nan ta hasi awor aki nan. Nos no ta bai dump desperdisio mai riba, pero nos ta bai traha huntu pa sania e área aki nan, pa asina aki nan dun'é un otro designashon i esei mi ta spera tambe ku ora drenta diálogo ku sindikato SEPA, ku nan tambe por ta open pa esaki, pa asina ki nan yuda nos strukturá e parti di pa loke ta trata e e e job description nobo ku e trahadónan lo mester ehekutá. I mas ku tur kos, pa asina ki nan Aruba por bira un lider tambe pa loke ta trata kon nos ta anda ku desperdisio. I esei ta loke a palabrá ku e trahadónan ora a sinta den e reunion pa splika tur e trahadónan ku tabata presente kiko ta e paso ku nos ta bai hasi pa move forward i ku ningun momento Selimar lo stòp di eksistí. E lo keda un kompania ku lo sigui brinda servisio pa e pueblo di Aruba pa loke ta trata rekohementu di sushi i nos ta traha tambe pa Selimar por para fuerte bèk finansieramente riba su pia i si den futuro Selimar ke bai prosesá desperdisio e ora i nan una bes ku nan tin e fondonan nan lo por bai den e direkshon einan tambe. Dus esaki, mi ta ripití un biaha mas, no ta un kueshon di empleo, si nan empleo ta na liña òf no, ta. Un diskushon di e tarea nobo ku nan tin ku bai hasi. E tarea nobo ta ku no lo bai benta desperdisio mas riba dump di Parkietenbos, pero lo bai kuminsá prepará pa sania e área akinan i konhuntamente ku e trahadónan. Si mi no ta erá, un total di 19 trahadó tin riba Parkietenbos, nan lo mester kontribuí pa huntu nos sania e área akinan. Si e miembronan di SEPPA no a bai reunion, ta sinti ku probablemente SEPPA lo a perhudiká nan di risibí informashon balioso for di e mandatario mes? Esei ta mi opinion i esei mi ta haña un lástima ku nan no a partisipá. Anto ken ta sali perhudiká ta nan miembronan, pasobra nan no a haña informashon adekuado, informashon korekto pa awe nan por informá nan miembronan, òf si nan miembronan mes atendé reunion, nan tambe lo por haña informashon korekto. Dus es mas, mi komo gobernante i komo gobièrnu di Aruba, nos ta keda open pa diálogo i mi ta spera ku mañan ora SEPPA t'ei pa nos atendé ku e tema di Arubus, despues di esaki nos lo por atendé ku e tema di Serlimar tambe, pa asina ku nan por tin informashon konkreto, informashon korekto pa informá nan miembronan.